أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла вай кху чохь гулдалар. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а кханалерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. АллахӀ Дала пайденна дерг Ӏама а дойла вайна, Ӏаминчух пайда бойла вайна. Вай хӀокху деза деношкахь ду, Зулхьиджа, 10 де ду хӀара, шена чохь йина йолуш йолу Ӏамал АллахӀ Дала дукха езаш йолу денош ду хӀорш. ТӀаккха вай тӀекхочуш гӀурбан де ду, цул хьалхара Ӏарафат де ду. Ӏарафат денахь марха кхаьбча, вайна шина шеран къинош гечдо аьлла хьадис ду вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дог догӀуш аьлла, дӀадахана шо, тӀедогӀура шо къиношна гечдар аьлла. Цундела иза денахь марха кхаба, Дала мукъалахь, сутара хир ду вай, хьовсур ду вай. Амма марханаш а дерриге денош кхаьбча, гуттар дика хир долуш ду. Кхаба ницкъ болчунна, кхаба могушалла йолчунна. АллахӀ Дала уьш къобалдойла. Вай тӀедогӀуш гӀурбан де хилча, иза гӀурбанна ахькамаш дуьйцур ду вай цхьа кӀеззиг. Ая гӀурба дера ахькамаш, цунах лаьцна кӀеззига хьахор ду вай хӀокху лахахь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأضحية, ая гӀурбан денахь удхьия олу. Иза ахьа хьо Далла герга воьдучу хьайбан урс хьакхарх олуш ду иза. Удхьия цунах аларра, ахьа и хьокхуш йолу хене хьаьжжина аьлла ду иза. Адхьа, Ӏуьйре йолуш йолу, малх хьалабеллачул тӀаьхьа йолуш йолу хан ю иза. Ая духьа. Цундела цу тӀера хьаяьккхина цӀе ю ал-удхьия аьлла. Хьайбан уггар хьалхара бехкам, шурутӀаш ду цуьнан, бехкамаш бу цуьнан. Хьалхара бехкам хӀун бу цуьнан? Иза من بهيمة الأنعام. Бахиматул анӀам бохург я эмкал хила еза иза, я бежан хила деза иза, я уьстагӀ хила беза иза, я газа хила еза иза. Ал-гӀанам. Далил хӀун ду цуьнан аьлча, Дала боху, субхьанаху ва таӀала: «ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام». Ай, бахиматул анӀам кхунах лууш дерг: الإبل والبقر والغنم. Ай, эмкал, бежанний, уьстагӀий. Уггар хьалха и хаа деза вайна. Кхин хӀума е мегар долуш дац гӀурбан. Хьоза мегар дац, кхин ега мегар дац, мегар ерг бежан ду, эмкал ю, уьстагӀ я газа ю. И юьйш йолуш йолу хӀума шен кхача дезаш долу шо кхаьчча хила езаш ю иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تذبحوا إلا مسنة». Мусинна, шен бараме шо кхаьччаг бен ма елушний бах. «إلا أن يعسر عليكم». Шайна нагахь санна и ца карош, хала долуш шу ца дисахь, нагахь санна и ца карош шу дисахь, «فتذبحوا جذعة من الضأن», аьлла. من الضأن, даъна уьстагӀ бу-кх. ЖазаӀа бохург и кхача дезаш долу шо кхачале йолуш йолу хан ю. Вай ши дош ду, сани ю, жазаӀат ю. ЖазаӀат, нагахь санна бежан жазаӀат вай алахь, шо кхаьччаг хуьлу иза, ши шо кхачаза ерг, мегар дац вайна иза. Нагахь санна эмкал вай жазаӀат алахь, диъ шо кхаьччаг хуьлу, пхи шо кхачаза ерг, мегар яц вайна иза. Амма уьстагӀ жазаӀат ялх бутт кхаьччаг ю. Ялх бутт кхаьчча уьстагӀ, иза мегар бу, нагахь санна шо кхаьччаг хьуна карош бацахь. ХӀунда аьлча хӀокху элчано хӀун боху? «إلا أن يعسر عليكم», боху. Шуна нагахь санна и ца карош хала ду-кх, ца карош дисна-кх шу, тӀаккха «جذعة من الضأن», даъна уьстагӀ бу. Иза мегар ду шуна аьлла. Амма йисан йолуш йолу хӀумаш, Эмкал 5 шо кхаьчна хила езаш ю, бежана 2 шо кхаьчна хила дезаш ду, уьстагӀа 1 шо кхаьчна хила безаш бу. Я газа 2 шо аьллаш бу, 1 шо аьллаш бу. Бежан ворхӀ дакъа дан йиш йолуш ду вай. Эмкал ворхӀ дакъа дан йиш йолуш ду вай. Амма уьстагӀ, я ка, я газ цхьаьна тӀера бен дуьйш дац. Цхьаьна тӀера бохург ду, ас нагахь санна дуьйш далахь, сайна, сайн цӀера ахӀланна тӀера дуьйкъу иза. ХӀора дакъа юкъавоьдуш верг, бежан дакъа далахь, и шен дакъа шена, шен цӀийнан ахӀланна тӀера юкъавоьдуш ву иза. Иза вай уггар лахара барам бу вай, ваджиб дерг ду иза, фард дерг ду иза, вай дан дезаш дерг ду, вай гӀурба дуьйш далахь. Амма кхин соввала мега те аьлча, шен таро йолчунна соввала мега. Шен нагахь санна шена цхьа бежан, я шен цхьа эмкал е йиш йолуш валахьа, и таро цуьнгахь ялахь, гӀоле ду цунна и дича. СагӀа далар олсам хир ду цунна, гуттар а дуккха миска нахана кхачалур ду цуьнга иза. И гӀоле дерг ду. Амма нагахь санна цо и нахана хьалха куралла еш и деш далахь, тӀаккха мегар дац иза, тӀаккха суннатан гена хуьлу иза. Я шен ницкъ бацахь, лаха декхар даьккхина дуьйр ма ду аса бохуша, ас суна сайна де лаьа-кх и бохуш бежан шена хало я ца еза. Шен тароне хьаьжжина, уггар лахара барамма, цуьнан фард тӀера долуш, гӀурба тӀера долуш дерг хӀун ду? Нагахь санна бежан далахь, ворхӀ дакъа, цхьа дакъа йокъа вахча, тӀера долу цуьнан иза, иштта эмкална, иштта цо цхьаъ уьстагӀ бехьа, шена, цӀийнан ахӀланна тӀера хуьлу цуьнан иза. Иза цуьнан йолуш йолу хан яра. Цхьа кхечунна хьакъ хьакхаделла хила дезаш дац цо дуьйш долуш долу хьайбан. Ая рахӀан, цхьамма залог делла долуш долу хьоьга и уьстагӀ балахь, бежан далахь, эмкал ялахь, иза хьуна мегар дац, хьарам хир ду хьуна иза. Иза кхоалгӀа бехкам бу, боьалгӀа бехкам ма, иза цуьнан шен долахь хила деза иза, шарӀаца хуьлийла иза, я цхьамма пурба делла хуьлийла цуьнан иза, векал вина, хӀара гӀурбана, хӀара уьстагӀ, я хӀара бежан, хӀара эмкал йихьара Ӏа аьлла, цуьнан пурба делла хила дезаш ду иза, цуьнан шен долахь хила дезаш ду иза. Амма лачкъийна ялахь, хьаяьккхина ялахь, ша гӀурба де волу-кх аьлла лачкъо мегар дац, хӀунда аьлча цо хьарам хӀума дина, Ӏеса хилла иза, Ӏеса хӀуманца, хьарам хӀуманца Далла герга гӀур вац иза. Гена валар доцу, герга гӀур волуш вац иза. Цундела шен долахь хила беза цуьнан иза. Хьаэца беза-кх цо иза, хьаэцна. Я кхио беза цо иза, жима болчун дуьйна, я хьаэцна, цуьнан и ахча дӀа а делла, цуьнца мах бинчул тӀаьхьа, тӀаккха шен дола баьллачул тӀаьхьа бен буьйр бац цо иза. Иза боьалгӀа бехкам бу вай. ПхоьалгӀа бехкам хӀун бу аьлча, أن تكون الأضحية في الوقت المخصص شرعا. Шен хен чохь хила деза-кх иза. Хан маца ю, гӀурба дера хан маца ю аьлча, гӀурбан денахь вай ламаз дина имам хутӀба деш ваьллачул тӀаьхьа бен хан дӀайолалуш яц цуьнан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цу хӀуманна тӀехь вайна масал хила дезаш ду, пайхамар хутӀба дешчул тӀаьхьа бен, цул тӀаьхьа бен цо гӀурба дийна дац, я кхечу асхьабаша дина дац иза. Чекх маца долу иза аьлча, хӀокху Зилхьаджа 13-гӀа де, яра гӀурба динчул тӀаьхьа кхин кхаа дийнахь 4-гӀа де марханбуза хан кхаччалца цуьнан хан ю, цул тӀаьхьа цо и дехьа гӀурба ца хуьлу цуьнан иза, и ламаз далле, хутӀба дешале цо и хьалха дахьа гӀурба ца хуьлу цуьнан иза. СагӀа-м хир ду цуьнан, цо и де дина дӀасадиахь, амма гӀурба хир дац цуьнан, хӀунда аьлча пайхамар цхьана сахьабичо и ламаз далле цо и гӀурба динчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цунах сагӀа хилахь, гӀурба юхаде аьлла цуьнга. ГӀурба хилархьама, шен и гӀурба тӀера далийтархьама, и хан ларъян еза цо. Иза вай пхоьалгӀа бехкам бу, и бехкамаш вай лардан дезаш ду гӀурба нийса хилархьама. И тӀаьххьара болуш болу вай бехкам хӀун бу хьуна аьлча, أن تخلو الأضحية من العيوب. Цхьа шегахь сакхт долуш, дерт долуш, цхьа и цу хӀуманах цӀена хила дезаш ду-кх и хьайба. من العور والمرض والمتردية وغيره», аьлла хӀокхо. Ӏавара астагӀа хилар ду, марад цомгуш хилар ду. Хьан далил хӀун ду цуьнан аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна гӀурбанна дихкан ду, ца магийтан хӀун ду хьуна аьлча, العرجاء البين ضلعها. Ал-Ӏаржаъ астагӀа болуш болу уьстагӀ бу иза. Билггал хьуна астагӀа буй гуш болуш болу уьстагӀ бу иза. ХӀунда ца мега иза аьлча, шелла вукху уьстагӀашна, я байнашна, я эмкалшна иза езаш йолчу хенахь мелла тӀаьхьа юьсур йолуш йолу, вукхарга далуш дерг цуьнгара цуьнга далур долуш дац. والعوراء البين عورها. Ал-Ӏавра гӀунжар хуьлийла иза, я бӀаьрг боцуш хуьлийла иза, я бӀаьрг кӀайбелла хуьлийла цуьнан. Дика са гуш бац цуьнан и цхьа бӀаьрг. Я гуш бац цуьнан и цхьа бӀаьрг, и санна билггал иштта и балахь тӀаккха мегар дац цуьнан иза. والمريضة البين مرضها. Цомгуш болу уьстагӀ балахь, дуьйш долу муьлхха хьайба, билггал и цомгуш долуш долу, иза мегар долуш дац гӀурбана. والعجفاء التي لا تنقي. Ал-Ӏаджфа гӀийланаг ду-кх. Шен даьӀахк чохь тӀум мисна йоцуша, иза гуттар гӀийла долуш долу хьайба ду, иза гӀурбана мегар долуш дац. Ӏали бин Аби ТӀалибас дуьйцу, радияллаху Ӏанху: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستشرف العين والأذن، وألا نضحي بمقابلة ولا مدابرة ولا شرقاء ولا خرقاء. ЖадӀаа, батраа аьлла кхин риваяташ яьккхина хӀокхунна. Делахь хӀинца и мудабара бохург, мукъабала бохург, и шаркъаа бохуш долу и дешнаш дерриге, иза хьайбан лергах цуьнца доьзна дешнаш ду-кх уьш. Лерг кӀоргера хадийна хуьлийла иза йистера, я тӀехула хадийна хуьлийла иза, я Ӏуьрг даьккхина хуьлийла цуьнан, и лерг хадийна долуш долу хьайба, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма де элира шайга аьлла, Ӏали бин Аби ТӀалибас дийцина хьадис ду хӀара. Хьадис Делан Элчано аьлла аьлла цо дийцина хилча, мавкъуф хьолехь хуьлу иза. Аьлча марфуӀ, пайхамаре хьалакхаьчна хуьлу иза. Иштта иза юха Ӏали бин Аби ТӀалибас кхин цхьа хьадис дийцина вайна, цо дихкира тхуна, أن يضحى بأعضب القرن والأذن аьлла. МаӀа я лерг, лерг дӀахадийна я маӀа хадийна йолуш йолу уьстагӀ аьлла. Ай, хьайба аьлла, уьстагӀ балахь, ай, бежан далахь, эмкал ялахь. ХӀара хьадис шиъ вовшах тоьхча, Ӏеламнаха хӀара дуьйцуш долуш долу, хӀара дерча карахӀатан ду аьлла. Ай, ца дийча гӀоли долуш, кхинаг дацахь мегар долуш аьлла. Делахь цхьаболу Ӏеламнаха иза дерриге дӀадаьккхина далахь, я аххал сов дӀадаьккхина далахь, иза мегар дац аьлла хадам бина цу тӀехь. Масалан, СаӀид бин Мусаййибас боху, хӀара тӀаьххьара Ӏали бин Аби ТӀалибас дийцина хьадис дуьйцучу хенахь, Турпал Ӏелас аьлла долу, بأعضب القرن бохуш дерг, аӀдабах лууш дерг, نصف القرن, ах маӀа. Цуьлу сов и ах дӀаяьккхина хилларг, иза мегар дац, ах хилла кӀезиг ялахь мегар ду бохург хуьлу тӀаккха. Цундела вайна хаа дезарг хӀун ду? Муьлхха хьайба, цуьнан жижиган эшам беш далахь, муьлхха и сакхтал цуьнгахь долуш долу и дерта, жижиган эшам беш далахь, цуьнан куц, цуьнан хазал эрча йоккхуш и дерта далахь, иза мегар долуш дац иза гӀурбан. Амма дуьнен чу долучу хенахь дуьйна я маӀа йоцуш, я лерг доцуш, я тӀог доцуш, нагахь санна и дуьнен чу даьлла далахь, тӀаккха мегар долуш ду иза. Амма дуьнен чу долчу хенахь ша ма-дарра а хилла, цул тӀаьхьа и хадийна ялахь, ца дийча гӀоли ду иза, гӀоли дерг лаха деза вай, хӀунда аьлча Дала хьадисул къудсехь аьлла: «إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا», аьлла. АллахӀ Дела цӀена ву, хаза ву, цӀеннаг бен, хазнаг бен къобалдеш вац иза аьлла. Вайна луш хилча, мелла гӀоли дерг, диканиг вайна дезар дара иза. Хьо АллахӀ Далла герга воьдуш, Делан дуьхьа ахь дуьйцуш долуш долу гӀурба гуттара гӀолиниг харжа деза вай. Вай ницкъ кхочучу барамехь. Цу тӀехь Дала мукъалахь вай само йийр ю. И карахӀат хилар вай хьан тӀе нисдийра хьуна аьлча, عن البراء بن عازب, Барраъ бин Ӏазибас дуьйцу, Ӏубайда хаьттина. Ӏубайда табиӀ ву, Барраъ сахьаби ву. Цо хаьттина, Ӏубайдас Барраъе хаьттина. قلت, ай ша элира боху Ӏубайдас: «أكره أن يكون نقص في القرن والأذن», аьлла. Шена чӀогӀа ца деза нагахь санна маӀехь а, лергехь а эшам хилча. Цхьа лерг хадийна долуш, я маӀа хадийна долуш, ца деза шена аьлла. «فما كرهت», боху Барраас, пайхамаран сахьабичо, хьайна ца дезарг, «منه فدعه», Ӏаддитахьа, боху цо. «ولا تحرمه على», нахе хьарам ду ма баха иза, аьлла цо. Цундела вай хӀокху хӀуманна само ян езаш ду. ТӀаккха гӀурба дуьйчу хенахь хӀун дан деза вай? ГӀурба дуьйчу хенахь, и хьайба дуьйчу хенахь, и дуьйш волчо ала дезарг хӀун ду олий, хотту, «بسم الله» олийла цо, я «بسم الله الرحمن الرحيم» дуьззина олийла цо, иза гӀоле хир долуш ду. «بسم الله الرحمن الرحيم، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر», аьлла, цо и урс хьаькхча кхачам бу цуьнан. Делахь а вайна суннатехь деана ду иза, гӀоле дерг хӀун ду цуьнан аьлча, цо цхьа доӀа деш ду, пайхамар салават диллина: «اللهم هذا منك وإليك، فتقبل منا». Я АллахӀ, хӀара хьоьгара ду, хьоьга дӀа а ду, къобал де ахь тхоьгара, аьлла цо и доӀа дахь, и гуттар а гӀоле хир ду цуьнан. И гӀурба дуьйш волчун, и урс хьокхуш волчо дан дезаш ду иза. АллахӀ Дала массеран гӀурбанаш къобал дойла вай. АллахӀ Дала хӀокху деношкахь йина йолуш йолу Ӏамал къобал йойла вайгара. Ӏарафат денахь марха кхаба АллахӀ Дала могушаллий, ийманний само лойла вайна. И кхаба а кхаьбна, Дала къиношна гечдечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.